Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang mulia Abu Rohani kita yang bersama, kemudian hormat ulôn tuan kepada seluruh para jamaah bandum yang dirahmati Allah. Bacut na pertanyaan bak ulôn tuan Abu, nyang takalon secara realita seulama nyoe menyangkut tentang ureuëng seumbahyang ateueh kursi. Sementara nyang tateupeue lé geutanyoe, bila sidroe-droe ureuëng hana mampu bak dong, geupeurintahkan duek ateueh bumoe. Tapi jinoe nampak jih rab rata-rata ureuëng di saat keuieng sakét, disinan bak kurusi rukuk, disinan bak kurusi sujud, dan pula disinan bak kurusi saleuem. Bahkan geujak dari rumoh ya, na nyang geutijik keu kurusi. Bak jak ék, watée dong bak seumayang ka ateueh, watée peubuet seumayang ka ateueh kurusi. Nyang pertama. Nyang keudua, menyangkut tentang sidroe ureuëng nyang keucelakaan. Gobnyan tuboh meubalot deungon purban. Le that-that nyang takalon di saat gobnyan meukurban, hana geuseumayang dum. Bahkan teupeurintah lé geutanyoe untuk menyangkut tentang seumbahyang, nyan nyang hana jeuet keunong ie neutayamom. Dan sebelum meukurban nyan beusuci daripada darah dilée bék na najis. Jawaban daripada ureuëng nyang tanyoe peugah nyan, hana peue jeuet lôn seumbahyang hormat watée. Jadi nyang menyangkut tentang masalah hal-hal yang demikian, tentang sembahyang ateueh kurusi dan sembahyang hormat watée, nyan ék jeuet cara meunan Abu? Ateueh jawaban Abu, kamoe ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Nyoe mandum salah hana geutem beuet. Nanggroe kiamat, iéleumé bék an tinggi keu seumayang droe gohlom glah. Kana hana beuet. Beuet nyang umum geutanyoe jameun kan beuet Quran di rumoh. Óh lheueh nyan kitab Masaila meunyoe na, óh lheueh nyan hana lé tu. Jak sikula. Jak sikula SD atau MIN, SMP atau sanawiyah, aliyah, SMA, kuliah, ka duek bak kursi peumimpin. Pajan boco bangai agama, oh, itéh Al-Quran. Secara global, geupeugah dalam kitab, seumayang wajéb madama aqluhu sabitan. Selama normal pikiran, seumayang tetap wajéb. Berarti pri pungo. Oleh nyan geupeugah lom, nyoe hana teori nang, watée tarék bendera nyang ka pri cit nyan. Geupeugah lom, seumayang wajéb, han ék tadong taduek, han ék taduek taéh. Nyan global. Payah tabeuet ilée peurincian jih. Han ék tadong, dumna han ék tadong. Adak na ureuëng mat, talo ureuëng mat geutanyoe meutumpôk keudeh u yup. Soe mat, na aneuëk. Meunyoe na aneuëk, aneuëk mat. Watée taseumayang, hana aneuëk peurumoh, ka han bateue jiseumayang meunyoe meulapék. Hana aneuëk, na ureuëng tabarok. Makna tabarok hana itong upah, nyang kon aneuëk dan peurumoh. Na. Adakala hana soe tabarok, itong upah item jimat geutanyoe tadong untuk taseumayang. Na péng? Nyan hana lam haba bunoe. Dong, duek, éh. Peurincian jih lagée nyan. Seulama mantong na soe mat han jeuet duek ateueh kursi. Peulom duek jak di bak aleue. Wajéb mita ureuëng mat. Hana soe gotong royong, na péng, na ngon bayeue, wajéb bayeue. Óh lheueh nyan, tahap sakét beumacam-macam. Na nyang ladôm geudong nyang han jeuet, geurukuk jeuet, geusujut jeuet, keupeue mandum ateueh kursi nyan geupeugah bunoe. Nyang karena doa bunoe hana ileumèe. Meunyoe ék geusujut, geudong nyang han ék, geuduek geulantoe geudong. Óh rukuk, meunyoe ék rukuk, beudôh rukuk lagèe biasa, iktidal, sujut. Sidroe ureueng sujut nyang han jeuet, geudong jeuet, keupeue geuduek phon kon. Geudong ilèe, watèe trok bak nyang han jeuet, yaitu sujut, barô geuduek geuisyarah. Nyan. Hai peugah habéh that mandum nyan, nyan pih mantong siteungoh global, tapi karena terperinci bacut. Masalah ureueng sakét. Phon ilèe peurban beusuci, ka lheueh geurhah darah geubalot. Nyan hana payah i'adah. Seulama na anggota nyang jeuet keunong ie, payah boh ie. Terhadap anggota nyang han jeuet keunong ie karena ka mubalot barô tatayamom. Hana ie, hana tanoh. Adakala na ie, na tanoh, hana mungken keunong. Ban saboh tuboh laju ka peunan tutong, lagèe ureueng tutong. Nyan barô jeuet seumbahyang hormat watèe. Arti seumbahyang hormat watèe, seumbahyang hana suci dalam keuadaan meuhadai ubeut geutanyoe. Ie hana, tanoh hana, adakala na han jeuet keunong. Nyan seumbahyang hormat watèe, sira taéh jeuet meuhan jeuet taduek. Ha, trok bak tingkat taingat mantong gambaran seumayang lam até, nyoe lôn dong, peue tadong baca Fatihah, iftitah Fatihah, nyoe ka rukuk baca sampai habéh baca saleuem. Jadi garis besarnya sembahyang hana pre selama mantong normal akal dan ureueng inong selama hana teuka mén. Demikian. Yang pertama, mengenai surah yang bahwa apabila na sembahyang wajib yang tinggai, hareuem talakukan sembahyang sunat. Maka uroe nyoe na ureueng yang berpendapat bahwa watèe trok seumayang masa seumayang taraweh, di beliau nyan hana seumayang taraweh, geuqadha seumayang. Seumantara bak watèe uroe hana buet geulaén geuéh-éh keudroe geuh. Watèe ka igob seumayang taraweh geuh nyan, ya, watèe nyan hana geuseumayang taraweh, qadha seumayang. Ngon alasan hanjeuet tapeubuet sunat hareuem sabab na wajéb nyang tinggai. Nyan pakiban dan kiban solusi. Peue jeuet lagèe peundapat gobnyan atau kiban cara nyang laén, nyan mohon penjelasan daripada Abu. Nyang keudua, dalam saboh majlis nikah, sidroe wali ka lheueh geuwakilah bak sidroe ureueng laén untuk geuyue peunikah aneuk geuh. Kemudian, pakiban hukum bila wali tersebut hadir dalam majlis tersebut? Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Koreksi pertanyaan. Pertanyaan bunoe, ureueng tinggai seumayang wajéb, hanjeuet peubuet seumayang sunat, hana meutuléh lam kitab. Deungoe beugöt peuri ureueng laén. Ureueng tinggai seumayang wajéb, hanjeuet peubuet seumayang, hana lam kitab. Nyang na lam kitab, ureueng tinggai seumayang wajéb hanjeuet geupeurgunakan zameun udeb geuhnyan seulaén untuk qadha seumayang dan ma la budda. Barang yang tidak boleh tidak, tidur, makan, berak, mencari nafkah, hingga meunyoe siuroe peureulèe beulanja 50 ribèe, kana lagot nyang na laba 50 ribèe, trok keudè jak qadha seumayang. Nyan bèk jak peugah-peugah nyan u gampông. Ulèe glé musibah bak saboh thon, geubuet khutubah teungku, peugah hareuem seumayang taraweh, ka ubeut lom. Bunoe hareuem seumayang sunat, nyoe ubeut lom phon leumo. Ureueng na tinggai seumayang wajéb, hareuem seumayang taraweh. Maka keudè ulèe glé ibuka watèe nyan, ipeuudép TV, ureueng seumayang nam boh seuh tinggai nam droe. Ubé nyang hana tinggai seumayang peureulèe. Nyang beutôi lagèe nyan ibarat jeuet neulop kitab I'anah. Ureueng tinggai seumayang peureulèe hanjeuet geupeurgunakan zameun udép geuhnyan seulaén ma la budda. Yang tidak boleh tidak. Kan? Peue? Makan, minum, cari nafakah. Laén harus disempurnakan untuk qadha seumayang. Dan teukeudi geuseumayang taraweh, geupeubuet buet hareuem, karena mempergunakan masa udeb geuhnyan untuk seumayang taraweh dilarang. Tetapi seumayang sah. Nyan nyang meutuléh lam kitab. Maka bèk neutanyong huköm bak ureueng hana beuet kitab. Lalu nyan na geubeuet kitab, teungeut watèe beuet. Payah neutanyong lé, nyoe na peue lôn tanyong bak teungku, na gèt jaga na watèe neubeuet. Kadang beuet mita fala, beuet mita fala asai kana dalam halqah na fala, tapi ilmu tidak bisa didapati. Nyan nyang ka saboh. Nyang keudua peue? Nyan pih ubena KUA, mulai di pusat salah surah sampai u keucamatan. Lheueh geuwakilah lé wali, geulét, geuyue teubiet. Ilôn awai lôn deungoe ceurita, tapi saat nikah adik Muhammad, adik Muhammad, aneuk gurèe, Tu Muhammad, di Masjid Lhok Awe. Nyan lôn kalon keudroe lôn. Ka lheueh geuwakilah bak KUA inan, geuyue teubiet. Ék nan ka geuteubiet, han sép lom, u luwa lom keudéh. Óh watèe woe mantong udép almarhum Abon Tanjongan. Geukheun lé Abon lam moto, "Nyan sapat beuet kamoe idéh, tapi ka laén surah agoe." Rupanya alumni Labuhan Haji cit. Ka laén surah kheun Abon Tanjongan. Seuôt lôn, meunyoe ureueng ka iduek bak KUA nyan kheun kitab, protap. Ilôn meukalon laju hom. Padahai keunong keu Abon, KUA cit gobnyan. Kon kitab dipegang, pegangan awaknyan protap Kementerian Agama, program tetap Kementerian Agama. Taleuek lhèe jatoh saboh, nyan laén inan. Mabit di Mina jeuet di Muaisim, rom jamarah jeuet beungoh. Tawaf hana payah taklid mazhab nyang laén. Darurah, ad-darurah tubihul mahdurat, teupeh inan ngon agam. Nyang beutôi, nyoe deungoe beugöt, nyan salah-salah nyan. Nyoe nyang beutôi. Seorang wali ureueng inong ka lheueh geuwakilah nikah bak ureueng laén, siapa saja nyoe. Teungku jeuet, ka wakèe jeuet, asai ureueng nyang ka teurimong wakilah. Han jeuet hadir wali sebagai saksi. Hana ureueng laén, nyang na cit dua ngon wali. Geuduek aju gobnyan sebagai saksi lom ateueh nikah aneuk inong gobnyan bunoe. Kifayatul Akhyar, aléh salah tuléh, aléh geupeumada lagèe nyan tuléh, karena geukira ureueng seumeubeuet kitab nyan ka muphom surah. Tidak boleh hadir sagai tuléh. Wali sesudah mewakilah nikah anaknya kepada orang lain tidak boleh hadir. Lam Kifayatul Akhyar, lam I'anatut Talibin di dalam baru peugah, tidak boleh hadir sebagai saksi. Merangkap jabatan nyan jeuet. Gobnyan adak ka lheueh geuwakilah teutap wali. Kon aneuk gobnyan, ka jeuet keu aneuk ka wakèe, kon. Wakilah nikah bak sidroe teungku, aneuk gobnyan ka jeuet keu aneuk teungku, kon. Teutap fungsi gobnyan sebagai wali, han jeuet lam agama berfungsi ganda. Peue lom nikah lawét nyoe meureutôh ureueng. Nyoe surah dua droe sagai. Hadir sebagai saksi lom gobnyan. Saksi laén sidroe, wali sidroe. Nyoe nyang han jeuet. Hana payah lét. Nyang keuh, nampung. Dan lagèe nyan neupeubuet u gampông. Meunyoe na KUA nyang glét nyan, neudrop gobnyan, neutiek u luwa keudéh. Salah surah. Ha, demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang mulia Abu, satu pertanyaan Abu, kiban hukum ureueng sembahyang jamaah di dalam saboh teumpat sembahyang jamaah, sementara na saboh teuk teungoh geusembahyang jamaah cit. Jadi na jamaah nyang pertama golom selesai geusembahyang-sembahyang jamaah gobnyan dan trok saboh keulompok teuk geupeugeudong jamaah laén. Sekian Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Meunyoe mantong gohlom geusaleuem teungku imum jamaah nyang pertama, Saleuem uneuen mantong. Nyan hanjeuet tapeudong jamaah nyang laén. Makruh. Makruh min haitsu jamaah, tidak mendapat pahala jamaah. Cuma ladôm ureuëng na rombongan droe geujamak kasar. Meunyoe geuikot ureuëng nyoe, hanjeuet jamak kasar. Nyan nyang gét geupreh lheueh saleuem cit. Bék geuibtida aju seumayang jamak kasar geuhnyan ngon rombongan droe meunyoe ureuëng nyoe mantong. Karena bisa timbul su'udzan ureuëng nyoe. Pakon han ikot kèe, peue na salah. Nyan, ka brok zan, padahai ureuëng jih jamak kasar. Ha, mungken geuikot deungon ureuëng seumayang tamam. Tapi nyang gét geupeugah inan, nyan hana luput fadilat jamaah ureuëng jamak kasar. Teutapi nyang gét geuyue preh saleuem ureuëng nyang ka seumayang leubeh awai, bék hana gét até geuhnyan keu jamaah dudoe. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Abu yang mulia, dan gurée kamoe nyang lôn hormati. Jadi, na saboh peurtanyaan Abu lôn tanyong, masalah azan di waktu bayi lahir. Peu kheueh payah tapeusuci lé baru taazan, ataupun hana payah tapeusuci? Sekian dan terima kasih. Mohon penjelasan daripada Abu. Terima kasih. Aneuk miet bah lahé kon manyét. Nyang hanjeuet tameudoa keu ureuëng maté gohlom geupeusuci. Salah. Nyang hanjeuet taseumayang manyét keu manyét nyang gohlom geupeusuci. Adapun aneuk miet ban lahé, teuntée na najih bak badan, darah dan sebagainya. Nyang gét tapreh lheueh geupeusuci. Oh, teukeudi tanyoe meukarat. Hawa taneuk bang keu aneuk droe, keu droe teuh, tapi moto ka udeb, keuneuk beurangkat teuh. Nyan jeuet sah azan. Karena azan untuk bayi nyang ban lahé hana geusyarat beusuci bayi. Dan nyoe lôn peugah ata barô ikrek. Jeuet geubang lé ureuëng inong. Hana payah preh abu, dum hana soe bang, hana abu. Keupeue abu, abu tinong geutari pukat pat. Wajan geuteumeung jak bang. Karena tujuan azan bak bayi membuka pendengaran bayi dengan kalimah tauhid. Jeuet, karena nyang hanjeuet ureuëng inong bang pertanda masuk waktu, karena inan geuyue rafa. Geuyue rafa, suara tinggi. Nyan sunat kalon ureuëng bang, sunat perhatikan ureuëng bang. Maka beuet Quran, azan ureuëng inong hareuem. Nyanyi hana hareuem. Deungoe? Ma peugah lé. Sekilas, oh, tapike kan hana mungkin nyanyi hana hareuem. Teungoh geumeunyanyi, geuteupeue na ureuëng agam ajnabi ka trok, hana wajéb peubuet su. Tapi meunyoe geubeuet Quran di luwa seumayang, dalam seumayang, geuteupeue nyang trok nyan ureuëng agam ajnabi, payah peubuet su. Bahkan Quran, azan geuyue perhatikan, dengar dan memperhatikan. Tapeurhati suara ureuëng inong, hareuem. Peulom meunyoe timbul keinginan. Keinginan bak geutanyoe aneuk miet laén jaga. Meunyoe ureuëng inong bak dada, bak até. Meuheuet-heuet kheun ureuëng tuha jameun. Meuheuet-heuet até óh deungoe. Geutanyoe kan kana na aneuk miet biasa ibeudôh-beudôh, kan? Ka icunggok jih. Gara-gara tadeungoe su ureuëng inong. Wajéb plueng. Jadi hana titik temu cit. Ureuëng inong hana geuyue iem, meunyoe meunyanyi, geutanyoe meunyoe teuka meulaén payah plueng bék deungoe. Sedangkan untuk baca Quran, dengan dua meukaleueng bunoe, geuyue isra, geuyue perhatikan suara ureuëng bang. Ureuëng inong bang ka meulawan, geuyue perhatikan suara ureuëng inong, padahai han geubi. Bahkan meunyanyi geuh sya'nu. Nyanyi itu kedudukan ureuëng inong. Ada biduan kan, biduanita nyang le inoe kan. Sidroe-droe nyang agam. Lagée su buluh teuplah aju inong kan. Ka habéh raku na. Hana geuyue. Salat. Untuk nida salat, as-salata jami'ah. Hana bang, watée geurana mata uroe. Bék rata sagoe teuh. Ha? Nyan sidroe teungku salah jameun, ka geuikot mandum gampông nyan aju, asai ka geurana ka geubang. Hana bang geurana nyan na salat geurana. Cuma kamat, geulantoe kamat, as-salatu jami'ah. Nah, hana bang. Nyang na bang, iya, lagèe tsunami, ya. Iya, kebakaran. Kebakaran nyang na bang. Aneuk manyak ban lahé. Na bang. Iban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu dan gurèe-gurèe banmandum, bak ulôn tuan Abu na pertanyaan bacut. Apabila remaja masjid mengadakan pengajian bulanan di masjid untuk kemakmuran masjid, jadi bolehkah untuk dana pengajian nyan geucok daripada dana masjid? Peue pengajian nyan na rôh dalam kemuslihatan masjid? Nyan dari ulôn tuan Abu. Kemudian saboh teuk, apabila sidroe ureuëng bersumpah ketika dilantik, ketika gobnyan dalam jabatan hana geujalankan sesuai isi sumpah, apakah ureuëng nyan na wajéb membayar kifarah? Demikian dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pengajian di masjid hana termasuk maslahah masjid. Maslahah masjid pertama hadir ureuëng salat berjamaah, nyan nyang geuyue peuramé, kemudian memperbaiki hal-hal yang telah rusak. Nyan keunan penggunaan imam ratib, muazin, ureuëng peugleh masjid dan halaman masjid, ureuëng pasoe ié kulah, ureuëng beuet Quran walau geubeuet nyan untuk meurunoe, dan enteuk tamong watée ureuëng nyang geuseumayang jamaah inan kon keumaslahatan masjid, hanjeuet cok dana keumaslahatan masjid keunan. Nyang keudua, sumpah pejabat. Nyan bék tapeurunoe tapi. Karena sumpah na surah niet tauriyah. Demi Allah, lôn hana lôn peubuet. Teungoh jinoe karena buet nyan ka lheueh inoe. Nyan hana keunong. Tetapi meunyoe hana geutuoh niet tauriyah, geumeusumpah karena Allah, nyan keunong. Setiap pelanggaran keunong sumpah, ka payah meuseudeukah breueh limong aré, 10 droe ureuëng ataupun pakaian. Pakaian hana teumasok bajée, jandok ubit, jandok ngon sapoh reuôh, ubit tisu kan. Jeuet geukira pakaian. 10 droe ureuëng tapi, hanjeuet sidroe ureuëng. Breueh limong aré, siteungoh aré sapoh, 10 droe ureuëng.